Мин Октябрьскай нэһилиэк баһылыга Семенов Андрей Петрович диэммин. Талыллан үлэлээбитим иккис сылыгар барда. Биһиги Октябрьскай нэһилиэк 1150 киһи олорор нэһилиэкпитигэр. В основном тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанабыт. Онон то буоларын курдук, бары нэһилиэктэргэ буоларын курдук туох баар тэрилтэлэрбит, оскуолабыт, детсадпыт, ветеринарийабыт, бары тэрилтэлэр бары онтон былааннаахтык үлэлии олороллор. Биһиги нэһилиэккэ оттон ити этиллэрин курдук Таатта Чөркөөҕүнэн биллэр диэн, Чөркөөх буоллаҕына музейынан биллэр диэн. Биһи музейбыт 1977 ыллаха социалистическай үлэ геройа Дмитрий Конорович Сивцев сорун омоллоон көҕүлээһининэн саҕаламмыта. Билигин икки отделга арахсан олороллор. Ол курдук Государственность музейа уонна мемориально-историческай музей диэн арахсан олороллор. Сотрудниктар барыттан Ярославскай аатынан музей филиала буолан турар. Так, биһиги нэһилиэккэ уопсайынан туох баар музейы кытта ситимнээхтик үлэлээһиннэн тэриллэн турар. Ол курдук музейная педагогика диэн оскуоланы кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр музейдарбыт. Уонна ити үлэ туһалаах дии саныыбын. Бұны бу кэлин бу экспедиция тэриллэн осен тиһэҕэр тиийдэҕинэ биһиги улуу Россия норуотун кытта хайдах тэҥҥэ сайдыыппытын көрдөрөр улахан экспонаттар туруохтаахтар. Ону биһиги оттон нэһилиэнньэ сүрдээхтик биһириибит уонна өйүүбүт.